Atongoi na atĩĩi ma kyama kya DCP kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtwaĩĩsya siasa sya kũtũnga nthĩ na ĩtina na agenda ite mbaĩlu. Maineenea kanisanĩ wa AIC Subukia kaũntĩnĩ ya Nakuru, matongoew'e nĩ seneta wa Nyandarua John Methu nĩmaweta kana ũteti wa Ruto taw'o wonzetye ũkwati wa Kenya. O ĩngĩ nĩmendaa IEBC kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũandĩkĩthya akũni ma kura vate kũlikĩlĩĩlwa mayendeka kwĩvathana na ndeto sya amwe ma atongoi sya kana makang'ea kura. Your Excellency, watu ya Subukia wanasikiza wewe. Tuna uchungu sana wakati serikali inachukua misimamo tofauti. Mtu akishikwa amefanya kosa, akishikwa katika sehemu nyingine, unaona ameshikwa Rift Valley, mwingine ameshikwa Trans Nzoia, na mwingine akishikwa katika Mlima Kenya, unaona ya kwamba serikali inatoa tofauti wakati na kesi yake inapelekwa. Ati mwingine anapelekwa na terrorist na mwingine anapelekwa kwa kuchoma vitu. We also want to thank and say, and most importantly and profoundly, tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's a president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Asidhani kwa sababu tunamheshimu, sisi tunamwogopa. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Saitoti alisema, there comes a time when the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Tukifika mahali tuone kwamba wewe rais, sasa wewe una interest zako zinakuwa mingi kuliko interest za wananchi, itabidi wewe ndio utoke Kenya, Kenya ibaki na wananchi wake. Ĩndĩ ũtũla mũtĩ mwĩao ũla President ũnaumisye wa kũatha maaũ andamani na kũsikatĩa aatĩĩi moo makoani mathũku ma syĩko sya ũmaamai, maiweta kĩĩ kĩyĩsa ũmatelemya ona vanini. Hii serikali, kila wakati kuna maandamano, badala ya kujiuliza ni nini inafanya watu wawe na hasira, kazi yao ni kuchukua bunduki na kuua vijana wetu. Mheshimiwa Koech mwenyewe anasema ati hata msipige watu risasi kwa miguu, pigeni watu risasi kwa kichwa. Huyo mjumbe mpaka leo hajaitwa kurecord statement yoyote. Lakini sasa mama wetu, Mama Jane, ukiangalia kwa hii row yote, the most harmless leader we have ni Mama Jane Kiara. Lakini sasa yeye ndio anashikwa, ilhali yule Mheshimiwa Koech alisema Wakenya wapigwe risasi na wauawe. Mpaka leo anatembea na rais. Nimesikia kanisa wamepigiwa simu, wakaambiwa wafunge ndio tusiongee hapa. Unajua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kulala cell tena. Nilipelekwa jela nikalala, kwa hivyo mimi sita, mimi Nĩmendaa mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka IEBC yu maĩkĩĩthye wĩananu maũndũnĩ ma kũandĩkĩthya kula na kũĩkĩĩthya ũtheu. IEBC, you have been given the job of being the arbiter between all the competing parties. As you do that work, justice must be done and must also be seen to be done. Kama mnasema mnatengeneza maneno ya kuweka watu kwa register, ni lazima tuone watu ya Mount Kenya na Kenya zingine na watu ya huko North Eastern na watu ya mahali ingine Nyanza. Kenya yote ni lazima ionekane inasaviwa na IEBC vile inafanya. IEBC ambayo imeundwa na mwenyekiti wake na wale wote ambayo wako, tuko na imani na wao kufanya kazi ya kusimamia uchaguzi. Lakini tutawaomba tu, ukisikia mtu anasema ataiba kura na ni mbunge, ukisikia mtu anaiba, anasema ati wataongezea kura, huyo ni mtu ako na nia ya kuvuruga amani. Subukia, munasemaje? Joseph Kitheka ngĩlivotea Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.